ja nüüd siis ka Flora duubelmeeskonna peatreener Taavi Viik. 0-0 Viik, teie ilmselt väga rahul selle punktiga ei ole. Jah, arvestades võimalust hulka, siis oleks kindlasti tahtnud vähemalt väravaid ja oleks tahtnud ka 3 punkti, aga täna oleks nii. Ja kuidas mängupildiga rahul oled, et või teravusi ei loodi küll? Ja ütleme, teine poolega olid nagu paremad momendid ja jah, palliga osaga võib täitsa rahul olla, et võibolla see üks periood teise poole keskel oli ka korra, kus vastane sai rohkem mängu sisse, aga üldiselt mängu rahul olla lihtsalt paremad tuleb lüüa. Lõpus see surve oli ka selline, et tundus, et vastased nagu väsisid ja kas arvasid, et ikkagi tuleb see värav ära? Jah, noh, lootsin küll, aga päris lõpus meil midagi väga hea täna ei olnud, et siis oli siuke sumbuurne võitlus seal pigem. Et seal poole keskel oli küll kohat siuke tunne, et kohe tuleb ära, aga see kord ei tulnud. Teil nüüd esimene viik 4 võidu ja 3 kaotuse kõrvale, kuidas üldiselt senise hooajaga rahul oled? Ma arvan, et võibolla rahul, et iga mäng on küll väga eri nägu, et siin Ello vastu me pidime vastupidi rohkem kaitsetööd tegema. Täna mängisime palliga hästi, pigem võib rahul olla. Selge, aitäh!